Uyu mnyamata mukumuonayu mkazi wake anamukomera nyumba ndi kuyatsa nyumba kuti iyeyu afere momwe. Zonsezi kamba ka cellphone osati tunsanje kuti amapanga chitayi koma kamba kuti abe foniyo mamunayo akafamo. Mzibambo amene yuyu ndi ndani? Mene tikuidziwira cellphone nzotheka mpaka kuphera mamuna wako? Zinakhala bwanji kuti mkaziyo afike pamenepa? Nanga moyo wake wa masiku onse umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi tiwauze anthu zomwe mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Johnson kuchokera ku Dar es Salaam ndipo ali ndi zaka 27. Johnson zaka zapitazo anabadwa zabwinobwino monga mujamene mtonse tibadwira nkumakula. Wakula moyo wa mazunzo kwambiri kamba kuti mnyamatayu akuchokera khomo lovutika kwambiri, choncho life inali tafu pa iyeyo. Ndipo chikondi ndi chamtopola chimatha kukupeza uli phee pa khonde. Johnson anapeza nthiti yake nkumakondana naye ngati banja. Kenako mpaka mwana moyo nkumapitilira, amayesesa kuthandiza banja lake tsiku ndi tsiku muja mamuna achitira. Koma life inali bad zomwe zinapangisa Johnson kupanga chiganizo chopita ku town kukagwira ntchito muja tichitira ife kusiya mkazi ni mwana nkumapita ku John. Anazunzika kuti apeze ntchito ku town kuja, koma mwamwayi anayipeza nayamba kupanga support banja lake kumudzi. Amatumiza zovala, tindalama toti azidya moyo nkumakankhira chitsogolo. Mkazi wa Johnson amapempha ndalama mowirikiza kwambiri mosagwirizana ndi mapezedwe a mamuna wakeyo. Choncho mamunayo anaganiza zomupasa ndalama mkaziyo kuti azipangira ka business zina ndi zina azithandizika yekha. Komabe mkaziyo samakhutilabe, ndipo tsiku lina anamuuza mamunayo kuti akufuna ka smartphone kabwino. Koma mamunayo anati kamba ka situation sakwanisa kutero, koma adikire kutsogoloku ayesesa kutero. Pakutha kwa nthawi mamunayo anabwerera kumuzi kuti akacheze ndi banja lake. After masiku ochepa mkazi uja ataona kuti ka cellphone anapempha sana mubweresere, ananenesabe kuti akufuna foni, ndipo pachifukwa ichi analanda foni ya mamuna uja nkumagwirisira ntchito. Mwini wake nkukanika kuti azigwirisira ntchito moyenerera bwino lomwe, kukhala ngati ndi foni ya anthu awiri. Tsiku lina kunada zabwinobwino monga muja kudera masiku onse, ndipo pakati pa usiku mkazi anazuka mwakachetechete kubereka mwana, kutenga foni, kutuluka panja, kukhoma pa khomo ndi kuyatsa nyumbayo. John ali mommo. Johnson anapya mutu ndi mmikonomo, ndipo anapeza kawindo kakang'ono komwe anaononga iye ndi kuzipulumusa yekha popanda munthu wina aliyense. Anapitisidwa ku chipatala, ndipo pamapeto pa zonse anachira. Mkaziyu sanaonekenso komwe anathawira, ndipo mamunayo analetsa ganizo loti mkaziyo asakidwe ndi kumangidwa kamba koti ali ndi mwana oyenera kusamalidwa. Pakadali pano moyo wake wa John ndi okondwa kamba koti anasakasakanso transport ndi kubwerera ku town kukasakaso maganyo. Koma ananenesa kuti samalakalakanso banja kapena chibwenzi malinga ni mmene banja linamukhetsera usi ndi kumupasa zibalima pathupi pake. Iye ati chikondi chimakhala existed pakakhala pakupezeka zonse zofunikira. Osayiwala kupanga share ndi aneba Johnson. Zimakoma mukamazionera mukafoni kabwino, kafoni kowala bwino, ndipo sipanavute kamba kuti kuli madolo omwe amapezeka ndi mafoni a mtundu wina uliwonse omwe inu mungakonde malinganso ndi budget yanu. Awawa ndi a PSG mobile phones omwe akupezekera ku South Africa, dera la Tembisa. Iwowa mafoni awo amagulisa pena paliponse ku Joniko, dera lina lililonse. Foni ina iliyonse imene inu mungaifune kupezani kuphatikizapo. Omwe muli ku Malawi muthanso kuyitanisa foni ya kukhosi kwanu ndi awawa PSG mobile phones, ndipo amatumiza foni dera lina lililonse ku Malawi malinga ndi mgulizano wanu. Mafoni a fresh, mafoni opanda madando. Ayimbireni kapena WhatsApp pa 0614289792. PSG mobile phones, abale foni uzithako kutulusa nthumba mwa ndidi.